Патшалӑх хӳтӗлевҫисен кунӗнче Раҫҫейре ҫар службинче тӑнӑ салтаксене, пулас хӳтӗлевҫӗсене саламлаҫҫӗ. Вӑрнар районӗнчи Малти Ишек ялӗнчи Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑ ветеранӗ Петр Валерьянович Валерьянов пурӑнать. Ҫак уява вӑл Ҫӗнтерӳ кунӗпе пысӑк шая хурса хаклать. 18 ҫулхи ҫамрӑк ҫар хӗсметӗнче пурӗпе ҫичӗ ҫула яхӑн тӑнӑ. Ял тӑрӑхӗн ертӳҫи Игорь Иванов тата Владимир Александровичпа Виталий Ананьевич уяв ячӗпе шкул учительне саламлама васкарӗҫ. Ҫак япалана парнелеме килтӗм. Вот ҫак парнеле. Мӗнешкел илемлӗ ҫут ҫанталӑк. Вот, ҫав эсир пире ҫут ҫанталӑк мӗнпе вӗрентнӗ-ҫке. Ну, сире мӗнпе ячӗпеле. Эсӗ пирӗн ветерансенчен пӗрре те ҫулнӑ поселенинче пӗртен-пӗрре эпир ҫуламаса каймастпӑр, яланах хатӗрлетпӗр, хисеплетпӗр, сире ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Аслӑ Ишек ял тӑрӑхне ултӑ ял кӗрет. Петр Валерьянович вара кунта пӗртен-пӗр вӑрҫӑ участникӗ тӑрса юлнӑ. Хӑнана ҫывхарса ҫитнӗ Владимир Александровичшӑн вӑл класс ертӳҫи кӑна мар, пурнӑҫ ҫулӗпе такӑр утма вӗрентсе пыракан сумлӑ ҫын. Эп 1926 ҫулӑн июнӗн пӗрремӗш числинче ҫуралнӑ. Вара Алкаҫинӗре сакӑр ҫичӗ ҫул вӗренмелли шкула, Калинӗре вӑтам шкула пӗтернӗ. Вуннӑмӗш класс вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн 1943 ҫулта ноябрь уйӑхӗн вуннӑмӗш числинче пире ҫар салтака илчӗҫ. Эпир салтака пиллӗкӗн кайнӑ. Средний школ вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн пире комиссине тӑратрӗҫ те комиссине ман ҫӳллӗ шыву 148 сантиметр анчах. Эп совсем пӗчӗккӗ. Мана каларӗҫ, не пригоден к военной службе. Ай, тур эп кулленсе каймӑп, юлташсенчен юлап теп. Вара ноябрь пӗтмӗшӗнче тата тепӗр комисси пулчӗ. Ҫав вӑхӑтра эпӗ икӗ сантиметр ӳсме ӗлкӗрнӗ. Эп ровно 150 сантиметр ҫӳллӗш. Мана каларӗҫ-ха кодинг строевой службе. А то пурччӗ-ха та пирӗн тепӗр ача та. Ӑна салтака илес, только как не строевик. Рабочий батальона илес. Ман унта килекес килмен. Повестка пачӗҫ. Вара кайма хатӗрленнӗ-ха, кайма хатӗрленнӗ, апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ, пӗр мешок сухари типӗтнӗ. Ноябрь уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Вӑрнар станцине ҫитрӗмӗр те пире калаҫ, сире ларса каймашкӑн поезд ҫуккӑ терӗҫ. Мӑньял Хапӑсра пирӗн аттен йӑмӑкӗ хӑвакла качча тухнӑ. Хӑвакла акай патне карӑмӑр. Упӑшки та килтех, упӑшки тракторист. А вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче трактористсене бронь панӑ ҫара илмен. Вӗсем уйри салтаксем пулнӑ. Вара ҫӗркаҫрӑмӑр та тепӗр кунне Вӑрнара ҫитрӗмӗр. Поезд Алатыр енчен ҫитрӗ. Ҫитрӗ те пире Калининӑри представитель, военком, военкомат представителӗ пуш вагон умне пырса тӑратрӗ. Тӑратпӑр эпир пухкаласан. Ну, эп ӗнтӗ 150 сантиметр ҫӳллӗш анчах мешокне те, мешок сухари-ха та йӑтса хураймас. Вара мана юлташсем пулӑшрӗҫ, вагон ӑшне хутӑмӑр. Анна Львович вӑл пин чи пысӑкки. Тӳрех хӑпарса карчӗ вагон ҫине, самый ҫӳлти полкӑна йышӑнч. Ҫӳлти полк алкашӗнчен Хусана ҫитрӗмӗр. Хусанра паровоз улшӑнать станци. Вара пире вагонсем ӑшӗнчен кӑларчӗҫ те пӗр пысӑк двора илсе кӗчӗҫ. Ҫав дворта тӑршшӗпех сӗрсе вырнаҫтарнӑ айкайкипе тенкел. Ҫакӑнта вара пире апат ҫиме лартрӗҫ. Текинче чашӑксем ҫине апат тултарса лартрӗ. Ну ӗнтӗ эп те кӗрсе лартӑм та халь вара килтен тухнӑ пӗр талӑк вӗри апат пӑсмасть тесе апат ҫирӗм. Вот ҫавӑн чухне вара ман апат ҫинӗ хыҫҫӑн куҫрен куҫҫуль тухрӗ. Эп макӑртатӑм. Вот паян кун та ырӑ мар. Ҫавна аса илсессӗн. Кайран ултӑ ҫулта ултӑ уйӑх салтак служби ирттернӗ, макӑрас тӑвасси пулман. Вара 24 кун карӑмӑр. 24 кун. Вӑрнартан тухса кайнӑ эпир 11 ноября, 4 декабря эпир Хабаровск хулине ҫитрӗмӗр ҫӗрле. Исакар землянкӑна Амур юханшыв хӗрринче вара Исакӗч те пире пӗр землянкӑна землянка вӑрӑм ҫӗр ҫын пурӑнмалӑх пӗр землянка. Вара землянка варринче 200 килограмм топливо вӗрекен пичкерен пичкерен кӑмака тунӑ та ҫав кӑмака ҫав землянкӑна ӑшӑтать тата ҫӗр кӑмака салтак. Ну, тӑвӑр ӗнтӗ чӑнах та. Кашни виҫӗ ҫынна икӗ матрас. Мана кала пӗчкене матрас лекмер. Малти кшемсем Василий Васильевич, тоже Анна Львович пек пысӑккӑ, тата тепӗр малти кшемсем вӗсем выртаҫ матрас ҫинче, айӑп варринче ик матрас хушшинче. А матрас темен тунӑ, утӑ тултарнӑ. Подушки те утӑ, матрасӗ те утӑ. Вара ҫак землянкӑра пурӑнтӑмӑр эпир ултӑ уйӑх. Ултӑ уйӑх ҫар ӗҫне вӗрентӗмӗр. Чирле пуҫларӑмӑр. Пире вӑтам тӑрӑхра пурӑннӑ ҫамрӑк атьсене, 18 ҫулхи атьсене, хӗвелтухӑҫ климачӗ пач та килӗшмер. Пирӗн ӗнсесем ҫинче тӑватшар, пилӗкшер ҫӑпан. Владимир Порфирчине ӗнсине ҫакӑнта ик ҫӗренче касса ҫӑпан юхтарчӗҫ. Так, вара пире мӗнпе ҫав Дальний Восток климачӗ килӗшмен пирки пирӗн врач питӗ толковый ҫын пулнӑ, пекарнинче пире валли ҫӗпре хатӗрлетчӗҫ. А ҫӗпрене тумашкӑн шур ҫӑнӑх пур, ҫӑнӑхӗ те хамӑр мар, американцсен, американский шур ҫӑнӑх. Вара пире кӑнтӑр апачӗ вӑхӑтӗнче пӗр ҫӑпала, халь килте эпир вӑл ҫӑпалапа усӑ куратпӑр, пӗчӗк ҫӑпалапа. Ҫав ҫӑпалапа пӗрер стакан ҫӗпре пама пуҫларӗҫ. Эпир вара тӑна кӗтмӗр, чирлеме пӑрахрӑмӑр. Мана ҫав тӗлӗнтерет. Эпир пурӑнакан территори веҫех землянка. Вунӑ землянка ӗречпеле ларса тухнӑ. Кашнинче пӗрер рота ҫӗр ҫын пурӑнать. Кам тунӑ ҫав землянкӑсене, эп так и пӗлеймерӗм. Вара мӗн? Ман шутпала вӑл вӑрҫӑчченхи ҫулсенче Амур юханшыв айпе туннель чаваланӑ. Сулахай ҫыранра, сулахай ҫырана таҫта темиҫе километрта туннель пуҫланнӑ те ҫӗр айпе пырать, Амур айпе тухать, Амур юханшывӗн чӑнкӑ ҫыранӗнче сылтӑм ҫырана туннель тухать. Вара ҫав туннель тухнӑ вырӑнта вырнаҫнӑ вунӑ-вунпӗр землянка. Вара ҫав землянкӑра туннель чавлакан ҫынсем пурӑннӑ. Туннель витӗр пӗрре поезд тухрӗ. Мӗнле сӑлтавпа? Амур юханшыв урлӑ пирӗн ҫӗршыври чи вӑрӑм кӗпер, тимӗр кӗпер. Нумай вӑхӑт, темиҫе ҫул хушши пурӑнтӑмӑр. Вӑрҫӑ пӗтнӗ хыҫҫӑн 46-мӗш ҫулта бульдозерсем пычӗҫ те пӗтӗм землянкӑсене веҫех хырса тикӗслерӗҫ те казарма тума пуҫларӑмӑр. Вара эпир ҫитнӗ 43-шӗ, халь уже 46-мӗш ҫул ҫӑва тухнӑ. Йывӑҫ кирлӗ. Пире вӑрман касма ӑсатрӗҫ. Хабаровск комсомолец чукун ҫул тӑрӑхӗнчи Вантан ятлӑ станцине вокзал йывӑҫран туса лартнӑ. Лаҫ пекскер ларать чукун ҫул вокзалӗ. Тата икӗ хутлӑ, нумай пӳлӗмлӗ йывӑҫ пӗр ҫурт. Унта комната туллиех. Вот эпир ҫав пӳртре пурӑнма пуҫларӑмӑр. Ҫав пӳртре никам та ҫук. Пушах. Пур местный житель пӗрре. Вара ҫав ҫурт айккинче шалашра пурӑнатчӗ. Шалаш тунӑ та вӑл хуласенчен. Шалашна кӗрсен шалаш стени ҫинче пӗр 20-30 ҫӗлен ҫакӑнса тӑраҫ. Шалаш ӑшӗнче туратсем ҫинче ҫӗлен тулли пӗр 20-30. Пире кӗрсенех асӑрхаттарать. Ман ҫӗленсене ан хӑратӑр, эс лесӗр хӑваласа кӑларса ярсан ыран 40 аллӑ пулать тет калать. Эпир кӗнӗ пӑхнӑ нанаец вырӑнти житель палаткӑра пурӑннӑ, то есть шалашра пурӑннӑ. Эпир ҫак эпир халь ӗнтӗ вӑрман ӗҫлеме картошка илсе кайнӑ. Картошкине сакайне пӑрахнӑ. Картошка илме сакайне кӗретпӗр те пирӗн картошка купи ҫинче 4-5 штук ҫакӑн тӑршшӗ сар ҫӗленсем. Эпир вӗсенчен хураман, вӗсене эпир тытман та, вӗсем пӑрӑсса ҫӳреҫҫӗ ырласа картошкине тиесе мӗнтен тухнӑ. Вот вара ҫак Вантан станци маншӑн темиҫе ҫул хушши пурӑнмалли вырӑн пулнӑ. Иккӗмӗш Дальневосточный округра пулнӑ, Дальневосточный фронтра пулнӑ. Пирӗн командующий фронт генерал арми Пуркаев пулнӑ. Пуркаевӑн штабӗ вӑрманта, вӑрманта тайгара, чукун ҫул станцинчен чылай айӑкра, таҫта аял ҫӗр айӗнче, ҫӗр айӗнче. 48-мӗш ҫулта тӗнчери лару-тӑру пӑртак хускала пуҫларӗ, Пуркаев штабӗ ҫинчен аса илчӗҫ. Так, 45-мӗш ҫул хыҫҫӑн 48 48-мӗш ҫулччен пӗтӗм люксене, ҫӳлти люксене уҫса пӑрахнӑ та штабӑн люкӗсене юр шывӗ, ҫӑмӑр шывӗ ҫав штаба шывпа тултарнӑ. Вара ҫав штаба хода ямалла. Эп шофер электрик. Электростанци АЭС теҫ автомобильная электрическая станция. Ҫав электростанцине электростанципеле ман каяс пат штаб патне. Эпир ҫитрӗмӗр штаб патне. Вӑрман веҫех ним ташӑ пӗр йывӑҫ кастармасть тавралла. Владивосток хулинчен электронасоспала юлташсем ҫитрӗҫ. Владивостокран тавралла электронасос никам та ҫук. И вот вара ҫав электростанципе ӗҫлерӗм эп ҫав штаб ҫинче пӗр уйӑх. Тата ҫавӑнтах мӗн пур Комсомольский правдӑн редакцийӗ Тошшеренче ҫавна тасатрӑмӑр. Антӑмӑр та ҫӗре таҫта, таҫта ялта электростанци пур, ҫутатнӑ вӑл хӑй вӑхӑтӗнче. Унта вара Натти тракторӑн двигателӗ и генератор ларать. Мӗн пур проводкӑсене веҫ пурне те тӑхлан облицовкӑпала тӑхланпа тунӑ. Так что шыв унта лекмест. А пирӗн ҫав Владивостокран килнӗ юлташсем ҫав облеткӑна веҫех тӑпӑлтатӑҫҫӗ, как цветной металл кайса пункта акӑнта пачӗҫ. Штаб пушанса юлчӗ без электропроводки. Чӑнах та, эп те столовӑйӗнчен пӗр ҫакӑн пысӑкӑш фанер тӑпӑлтарса илтӗм. Хам валли чӑмӑтан тунӑ. Вӑл чӑмӑтан халь те усӑнать ман килте. Тӗшсе хӑрамасть тет мана калать. Эп каларӑм ҫапла-ҫапла. Хочешь домой, тет, приходи. Каясси тӑвасси пулмар Виноградов патне. Тепӗр эрнерен килет Виллис автомашина. Чартӑм та Меня кабинӑра ларать икӗ подполковник медицинской службы такой хитре ҫамрӑксем иккен лараҫ. Эп машин тавралла уткалап. Тухрӗҫ те, что хӑрамаешь, сыпмине каласа патӑм. Садись в машину терӗҫ. Мана машина ҫине лартрӗҫ. Карӑмӑр, ҫитрӗмӗр те Амур юханшыв хӗрринчи Малиновский маршӑн дачине кӗмелли тимӗр хапха умне чарӑнтӑмӑр. Хапхана уҫса пачӗҫ, кӗрсе кайрӑмӑр, мана больница илсе кӗчӗҫ. Разувайся терӗҫ, аттене хывса пӑрахрӑм та рентген айне пӑрахрӗҫ. Урана пӑхаҫ. Мӗн унта? Вара ман ҫакӑнта урара 20 сантиметр тӑршшӗ, 20 сантиметр тӑршшӗ виҫҫех пӗлеп. Мӗнде, пӳрнепе ман ҫырӑлып 20 сантиметр пулать. Ҫурӑк. И вот ҫак врач мана каларӗ, тебе ходить противопоказано. Эп уна-куна итлемерӗм, карӑм калах, пурнӑҫ лайӑхчӗ. Вӑрҫӑ кунӗсен тумхахлӑ ҫулӗсем вӗҫленнӗ хыҫҫӑн Петр Валерьянов учитель профессие алла илнӗ, 37 ҫул географи предметне вӗрентнӗ. Карӑм Канаша учительский института. Пӗрремӗш экзамен географипеле тӑваттӑлӑх тытрӑм. Иккӗмӗш экзамен русский язык по сочиненипе тӑваттӑлӑх ҫырнӑ. Унтан устный русский язык виҫҫӗлӗх, тӑваттӑмӗш экзамен кӗмелле химипе. Эп ӗнтӗ тӳрех каларӑм. Я кончил 6 лет, 7 лет тому назад среднюю школу. Понимаю, дер. Ҫав вӑхӑтра пырса кӗч пӳлӗме председатель экзаменационной комиссии Петухов. Петухов. Пырса кӗчте. Пӑхать ман ҫине салтак тумтирпе. В армии служил, служил сколько лет, тет? 6 лет, 6 месяцев, терӗм. Уважить надо, уважить надо, тет, председатель комиссии калать. Халь вара я его уважаю, тет. Он без шпаргалки работает, тет. Я смотрю, шуршат, сидят шпаргалками, тет, экзаменующиеся. Вара мана калар, если сдашь на удовлетворительный по химии, ко мне сегодня же зайдешь, я тебе дам извещение о зачислении студентом в институт. Химичка панен тухрӑм та, мана тройка лартса пан, халь мана вара мӗнченче экзаменационный лист ҫинче икӗ четыре, икӗ тройка. Мана сразу ҫырса пачӗ. Я зачислен в институт студентом естественно-географического факультета. Все. Киле ирҫинче ҫырасшӑн та Канашра обществинче. Килӗшетӗн, я уже студент. Паянхи кун тӗлне кивӗ шкул вырӑнӗнче ҫӗнӗ капӑр вӗрентӳ ҫурчӗ ларать. Канлӗ ватлӑха тухсан та Петр Валерьянович тӑван шкула тата тепӗр икӗ ҫула ачасене пӗлӳ пама таврӑннӑ. Патшалӑх хӳтӗлевҫисен кунне халалласа ҫамрӑксем ҫулсерен февралӗн 23-мӗшӗнче волейбол ӑмӑртӑвӗсене ирттереҫҫӗ. Ултӑ ушкӑнра вылякансенчен ҫулсерен мала тухакансем те палӑрса тӑраҫҫӗ. Ҫак турнирта пирӗн яланах вылякансем килеҫҫӗ. Вӑрнар, Вӑрнар команди килет, Санарпуҫ команди, Тимӗр команди, хамӑр Малти Ишек команди, Селогорск команди. Яланах интересно, интересно турнир иртет яланах ҫак тӑваттӑмӗш ҫул ирттеретпӗр хамӑр патра ҫак турнира. Переходящий кубок тӑватпӑр эпир кам ҫӗнтерет, ҫав илсе каять ҫав кубока. И кам мӗнле команда виҫӗ раз подряд ҫӗнтерет, ҫав как ҫав кубок юлать. Петр Валерьянович ҫакнашкал ҫамрӑксем спортпа туслӑ пулнине уйрӑмах кӑмӑлланине палӑртать. Ӳт-пӗвӗ вӑш-ваш, сывлӑх ҫирӗп пулни вӑрҫӑ ҫулӗсенче те чӑваш каччине алӑ усма паман. Паянхи сумлӑ ватӑ тӗрлӗрен ҫар уйрӑмӗсен ертӳҫисене тӗл пулнине те паянхи пекех астӑвать. Вӑрҫӑ пӗтнӗ хыҫҫӑн 46-мӗш ҫулта шоферсен курсӗнче вӗреннӗ. Шоферсен курсӗнче вӗреннӗ те так 25 ача курсант, эпир вӗреннӗ газ 2А полуторка, ЖИС-5 вӗреннӗ и легковой автомобиль М1. 46-мӗш ҫулта Хабаровск хулинчен тухакан автомашинсене тӗрӗслемешкӗн КППсем турӗҫ. Виҫӗ енчен хӗвелтухӑҫ, хӗвеланӑҫ, кӑнтӑр, а ҫур енче Амур. Унта автомашин ҫӳремест, каймасть. Вара заместитель командир полка на кандидатсем киле. Кам кайма пултарать КППна? Пӗлет-ха, Валерьянов лайӑх вӗреннӗ. Мана чӗнтерет те, я отрапортовал. Прибыл Валерьянов. Ты мне очень понравился, я тебя направлю на КПП тет. Вот ҫакӑнта вара кампа тӗл пулнӑ? Кампа тӗл пулнӑ? Командующий Амурской флотилии контр-адмирал Антонов ун автомашининче ларса кайнӑ. ЖИС-101 автомашина. Дальше. Ҫакӑнта тӗл пулнӑ врач, хирург Виноградов. А Виноградов хӑй вӑхӑтӗнче Калинин больницинче ӗҫленӗ. Питӗ чаплӑ тухтӑрсем пулнӑ Кафтанников, Виноградов. И вот пӗррехинче автомашинсене тӗрӗсленӗ чухне килет Шупашкар, Хабаровск хули енчен пӗр лӑсӑр-лӑсӑр полуторка. Кабинӑра ларать подполковник медицинской службы. Эп документсем тӗрӗслерӗм те пӗлтӗм, ку ҫак автомашина 301 военный госпиталӗн. Так, ну, пӑхкала пуҫларӑм та автомашина. Унта недостаток, кунта. А ҫав кабинӑра ларакан подполковник. Медицинской служби ӑнланса илет, ҫак проверяющий вырӑс ачи мар, калаҫу тӑрӑхин ҫак чӑваш. Тытрӗ мана. С какого района будешь тер? С Калининского района. Из какой деревни? Из Алгазина. О, в Ялгазине, в Алгазине я знаю, тет. Лев Семенович, сын папы. Лев Семенович. Ага, сын папы. Дальше. Влади Порфирий Ананч, пӗрле службӑра. Унтан Анна Егоров Анани тет. А это мой дедушка терӗм. Егоров Анания мой дедушка. А мой дедушка Анания Егоровича был, да, Кафтаников, это Виноградов, вара, мана калар, я начальник госпиталя, 31 военного госпиталя Виноградов тер. Шо, ӑнланӑм ку Виноградов ҫинчене пӗлнӗ Мене Калининра саккӑрмӗш класра вӗреннӗ чухнех вӑрҫӑ пуҫланиччен Вӗсем ял тӑрӑх ҫӳренӗ больницӑн конюшни пурччӗ, унта лашан тӑрать. Халӑх больницӑна ҫӳремен, вӗсем вара ял тӑрӑх ҫӳренӗ. Вӗсем вара Лев Семеновича та пӗлнӗ, Порфирина та пӗлнӗ, Анна Егоровича та пӗлнӗ. А Анна Егорович нумай вӑхӑт хушши Алгазин ялӗн старости пулнӑ. 91 ҫула ҫывхаракан ветерана Тарават шкул учительне тӗрлӗ ҫулсенче шкул пӗтерекенсем ӑшӑ саламсемпе хавхалантарчӗҫ. Вӗсемшӗн ырӑ тӗслӗх вырӑнне пулнишӗн тав турӗҫ. Нумайччен ӑшшӑн калаҫупа чунӗсене йӑпатрӗҫ. Чӑваш Ен сумлӑ ҫыннисем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Александр Васильев, Вӑрнар районӗ.